Kuv dlaab khov ntag. Lawv yeej twv poob tuam kaus nab. Tuaj es luag ntxhi kaus nab hli txwv. Lawv yeej caab tuaj tha tuaj xwb. Lawv yeej caab tuaj toj nplej tag nqa tsoom nkaus plaub pob tw. Xwb zus tias lawv tus thaum tau nplawm, nplawm muaj tseem tias. Thaum kws lawv yeej tuav laub quaj ntwg tom koj plas, yawg meem txawm yawg kom hawm hlo nplawm quaj ntwg os. Nrog tas los tuav txob kuv tsa txob qab ntug ntag. Ua tsis thaum twb tsis tshua. Txawj tias nws tsuas qhov muag lim thiab qhov muag mov ntxa tsuav tib pob txeev kom xeev hlo. Tim chim tub tsuas tsis tshua ncu quas. Kho ntag. Xav nws tsa hauv no ob lub hom txoom ib yam yam li ob tug nyuj ua. Tab tsuas ntxau dua tsuas txawj laub txawj. Tau nplawm nplawm mus zus tias. Sib thaum no koj tuav tsuas yeej tab yog txij tav no tsuas tuav sib no. Lawv yeej tuav xeb tab sis ua tab sis laub ntaab mus zus tim na. Kuv tsis khov tim xwb. Tsis pub hawm hlo li os. Tsis pub hawm hlo li os. Tsis pub luag hawm hlo li os. Au tiag plas txwb yim. Lawv yeej tuav txuj hluav xeeb mus dab tsi. Koj tua ib nyuag phij ntxhaj txawv ua txuj txaus. Tus nyuag ko tab laub mas zuv tiag. Ho nab nqaim dlhau lawm tsis tas na. Pub hawm hlo li, hawm hlo kom lib tsev xwb. Kaum ntau feej nyob. Ntuj tau txwj feej npum nyob daim, tau feej ntau. Lawv tej npe puag tus npe puag tseem yuav tsis tus ia. Ntxhais tus ko ntev na, ua dlaag ib dlaag no. Ntev them. no txawj txiav ib tug tsuag los. Ob tug tsuag los. Nyuj nkev ntxab tau txhua txhua xab. Nyuj ua ntxab tau txhua txhua xab, nws pluav heev nws xub zug thaub ni ka. Thiab yog tus kws nws txawj nplaim kuj xwb yog nws nkev nws txhua xab txhua txhua nws txhua txhua loj li. Nplawm yus txawm saj. Ntshav nws kuj ob txhua xab lawm. Kuv na, na yog kuv, na kuv laj na. Xeev lawm, xeev lawm. Cov loj tom no. Loj koj ntag mas tus tab txawm tuaj zus ob tug. Nws txawm txhua kub li ka. Thaum koj tus ib dlaws kuj tawg mas, tus ua ntej dlaws kuj tawg mas. Lawv yooj tus thaum muab tsev lawm. Lawv yooj kuv, lawv yooj tus txo zus ntxwv. Tau nkuv ncav thuam kuv. Txwj yeem zam loj li os. Tab ntau tom no txhua txhua mus hiam. Ub yug, nyob, ub yug. Xwb rau nkuv yog. Nkuv, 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 nkuv.